Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij neej tsa los mus rau cov nkauj muam thiab cov yawm yij mus rau cov muam phauj yawg laus thiab cov kwv tij kwv npawg los mus rau cov phooj cov ywg sawv daws txhua leej txhua tus tsis hais cov nyob rau qhov twg. Hnub no kuv Tshuas Pov Hawj zoo siab coj nej cov saib sawv daws txhua tus. Hnub no peb yuav tso niam ntxawm plig los daws lub kauj vab kauj lev na, niam ntxawm Suav Lwm lub kauj vab kauj lev hnub no. Yog li hnub no muaj cov niam cov txiv, cov ntxhais cov vauv, cov kwv cov tij, cov dab laug, cov txheeb cov ze sawv daws tuaj, hnub no yuav tso plig sawv daws tuaj na. Yog li hnub no coj nej cov saib sawv daws los mus koom nrog peb hnub no tso tus niam ntxawm Suav Lwm Hawj nws lub kauj vab kauj lev na. Yog li tam sim no tus txiv ntxawm thiab tus txiv ntxawm tus tub nkawd tseem mus tos niam ntxawm puag pem lub ntxa los lawm na, tseem los tsis tau txog. Yog li ntawd kuv coj nej cov saib sawv daws los mus saib rau tim tsev na. Ntuas no ces yuav ntuas rau niag pog Suav Lwm no yuav tau txog sawv los ua niam qab niag kua ces ntuas rau tuag rau tam tus niam tuag los thawj ces kuv rau ces mus rau tus pem hauv qab kub rau, tub rau nraum tub nkaus tsis yuav mus rau kab cai lub rau nraum kab ib tsis tsis tau rau yam ces yam qhov no muag tsis pom tau. Cab tus aub lawm, aub los, cab tus aub lawm, cab tus aub los na. Muab tus npua los thiab ib tug los nplawm, ob tug yog. Tso hauv av, cab li no plaub lwm, tso li no peb lwm. Kuv ntuas no ces, kuv npau ntawm lawv qab, kuv ntuas no ces, kuv qab, kuv qab, kuv ntuas no ces, hnub no kuv ntuas tag niam kua, kuv ntuas peb lwm peb lwm tso dua li. Ntawm no yog lub txaj txawv lub kauj na. Yog li cov saib sawv daws na, kuv coj nej mus saib ntawm peb lub kauj vag no muaj dab tsi thiab dab tsi rau ntawd. Nyob rau ntawm lub thawj thawj lub kauj vaj ntawm no muaj ob tug pom na, sab nrad kuj muaj, sab pem no kuj muaj ob tug pom ntoo no thiab nrog rau lub taub hau dev los rau sab nrad yog, nyob rau sab xis nrad yog lub qab pob tsaig dev. Ho cov nyob rau cov saum raj no ces muab cov ntshav dev los pleev thiab rau cov tes taw na. Nyob rau peb txoj kev txoj cai ib txwm peb Hmoob yeej ua li no los tau ntau txhiab niaj ntau tiam lawm na. Tsis paub tias peb Hmoob nyob hauv lub qab ntuj no sawv daws puas ua ib yam, tej zaum muaj ib txhia nej, ib txhia Hmoob lawv kuj ua txawv, ho ib txhia tej zaum kuj yuav ua ib yam zoo li no thiab na. Cov saib sawv daws na, ntawm no yog lub qhov cub uas lub nyuam lauj kaub no hau cov siab dev na. Kuv niam, koj thiaj li yog tus muab txoj sia rau kuv. Koj yug tau peb los koj yeej hlub hlub. Niam tub tseem me, ua tsis tau niam noj. Niam rau siab ntso mus khwv tsav tshaib nqhis nqhis. Niam tsaug zog nrig daim teb lub me luag nrog. Kuv txiv, koj thiaj li yog tus zoo tshaj. Niam nej ob leeg ua lub kaus roos rau peb. Txom nyem npaum cas los nej twb tsis tau sua. Txiv twb qaug zog los niam tseem sawv mus ua no. Tsam tsis zoo li luag, niam pab me nyuam ntshaw luag. Niam thiab txiv, nej tej me txiaj ntsig, tub no yuav ris nco mus tag ib sim. Koj tus tiam txiv mas khwv nrhiav niam no, cia niam los so los zaum tsis pub mus khwv. Li yav thaum ub ntuj tsis tau kaw niam sawv tsees lawm. Kuv niam, tsis muaj leej twg zoo li kuv niam. Kuv niam siab zoo hlub peb txhua tus tag nrho. Niam khaub hlab nyob los tseem nco niam los soj, los zaum tsis pub mus khwv. Li yav thaum ub, ntuj tsis tau kaw niam sawv tsees los kuv niam. Tsis muaj leej twg zoo li kuv niam. Kuv niam siab zoo, hlub peb txhua tus tag nrho. Niam khaub hlab nyob los tseem nco ntsoov nruab siab, lwm tiam yog tseem muaj dua thiab no. Thov kom peb rov ua niam tub txiv tub dua ib zaug. Qhov no rau peb cov cawv txoj, txoj no yog txoj peb, koj yuav mus vaj koj hav koj tsev no mog. Noj sib pw koj sib pw tais os. Txawj ntxoo os, txawj ntxoo os, tau ntsej tau muag koj vaj koj tsev, rau koj tes txog qhov no tsam koj ntug rau peb ntug os. Cawv cawv rau mas. Rau koj tes txog qhov no, koj yuav mus koj vaj koj tsev, kaj koj ntug tsaum peb ntug lawm. Ne, nej peb tsis hli cawv ne. Txawj ntxoo os, rau koj tes los txog txij no, koj yuav mus koj vaj koj tsev, kaj koj ntug tsaum peb ntug lawm. Cawv cawv, cawv ib yam mas tej tau. Koj yuav mus koj vaj koj tsev, kaj koj ntug tsaum peb ntug os. Nej tsis hli cawv na, qhov tiag na. Cawv ntag. Yuav xav koj tau koj tes txog qhov no xwb mus vaj mus tsev mog, kaj koj ntug tsaum peb ntug lauj. Tsis mus vaj mus tsev mog, koj vaj koj tsev, kaj koj ntug tsaum peb ntug. Cawv tuaj. Ib niam qhov cawv tas ne. Mus vaj mus tsev mog, kaj koj ntug tsaum peb ntug. Koj tsev koj mus vaj mus tsev mog, txawj ntxoo, kaj koj ntug tsaum peb ntug os. Nws tsis tau xav mus thiab na, qhov tiag tsis tau cawv na. Mus vaj mus tsev tuaj koj tes txij li no xwb, rov mus vaj mus tsev. Lub hau ntawm koj kiag xwb. Mus lawm, mus lawm, tau dej tau cawv lawm, mus lawm. Lawv los lawv kuj qaug, koj los koj qaug lawm, mus vaj mus tsev lawm, mus txuj mus ci lawm. Vaj mus tsev mas kaj koj ntug tsaum peb ntug lawm. Koj tes kaj koj ntug tsaum peb ntug tiag. Ib qho ntxiv thiab tsa. Peb ntug mas. Mus nej lub tom nej. Mus tod thiaj mus deb. Mus dab tsi los txiv txawj li ntag. Wb rooj ntuj ua luam nyuj, rooj teb ua luam npua. Niag yuav tsaus ntuj thiab, pom qab mus qhov twg los pem nej tsev so no, nej puas caiv os? Peb tsis caiv, yog peb tseem ua dab ua, peb tseem zaum tos seb mus ntxhoo. Hnub no ua nws qab nws quaj tos seb ntsej ntsia mus ua luam nyuj ua ntuj ua ntuj teb nws puas coj tau dab tsi los no na. Los puas ntsib nws tom kev no na. Ntsib los mas, los txog tom kev ces los ntsib nws thiab los mas. Sab tshuaj tso li, sab tshuaj faib rau ntawm koj, kuv tsis tau tes tais, faib rau ntawd yog. Tso rau ntawm koj, tso rau ntawm koj ib pliag tso. Los li ces nws tub nws ki nws vaj nws tsev yog hauv no lawm yog? Nej tseem tos rawv, tseem tos rawv seb txiv txawj ntsia mus puas los ntsib niam, mus dua txoj kev twg tseem tos rawv, xav li cas los rau nws tub nws ki no na. Ua li os. Suav vais yuav suav vais, ntxawm ntsuag pais, teem mus tub tos, hloov li cov khoom npliag kab li xis, wb xav niag nkaus qab plig mus txog tej yav kab, niag nkaus qab plig yuav foom li lawm zos rau, khoom npliag kab li xis wb tuaj rais rov qab, wb xav niag nkaus qab plig txog lawm tej yav kev, nkaus qab plig niam foom li zus, rau teem lag khoom npliag kab li xis wb rais fij tsev, tswv yeem ncuav, nej txais cuab los pum txais cuab, nej txais cuab ces khaib nej meem ho, nej pob cim lawm wb meem mas tswv yeem ncuav, nej txais cuab lus los txais cuab, nej txais cuab ces khaib nej meem ces khaib lawm tej ngav, nej pob cim lawm wb pum los mas tswv yeem ncuav. Suav vais li suav vais, tsoom ntiag li kab ntiag, tswv yeem ncuav ces yus khaib li khob pem lawv ho, tsis txiv lawv neb meem os, tso li kab tom tso li kev hlub neb raws li zos los. Hais, suav vais yuav suav vais, li leej mus tub tos, tswv yeem ncuav, neb txais neb cuab ces khaib lawm neb meem mas, ngub mas sim lawm neb tub lus zeem los mas, no lais tos pas lus kuv yim kuv los mus yim pas lus mus tej ngav es no tos pob lawm mus ceeb yam ho, no lais tos pas lus tos pob lawm mus ceeb kub, teem li leej mus tub tos khoom npliag kab li xis wb xav niag nkaus qab plig mus txog tej yav kab, nkaus qab plig tej laus ntho mab cag, wb xav nkaus qab plig mus txog tej yav kev, nkaus qab plig tej laus ntho mab kev, nws nplawm li zos peb teg tuaj tom ntej, nplawm li zos peb teg tuaj tom qab, txawm nkiag leej mus tub tos zoo li khoom npliag kab li xis wb yuav tias niag nkaus qab plig kom los daws kom lug kaum vaj mus tu qab kom muab niam dab qab tsib rov mus rau khoom npliag wb xav rau lawm kom tub tuaj tom qab, khoom npliag kab li xis hais tias tej laus ntho mab cab ces nplawm peb teg tom ntej, peb teg tuaj tom qab ces plig tsiaj plig txhu rais li leej los lawm tsheej pab los rau nws tub nws ki lus suav tuaj tom tsev tuaj tom qub qab, zoo li khoom npliag kab li xis yuav hais tias khoom Npliag kab li xwb wb xav 20 qab plig txog tes yav kev 20 qab plig, koj yuav mus koj muab niam dab qab tsib cov khoom npliag kab li xwb wb coj rov mus tsev. Khoom npliag kab li xwb wb niam hais li zaum hais tias khoom npliag kab li xwb xij li lawm ces 20 qab plig yuav hais tias neb xa kuv txog tes yav kev tes laus ntxhov mab ces nplawm li zos peb teg tov tom ntej, yuav nplawm peb teg li lub tuam rov tom qab. Yuav nplawm tau nws plig tub plig kiv los lawm tseem kev, nws plig tsiaj plig txhu los mus lawm tseem pab tuam rov los tom tsev no los mas leej li leej mus tub tos zoo li khoom npliag kab li xwb wb xav 20 qab plig mus txog tim toj ces xav 20 qab plig mus cuag pom ho, wb xav 20 qab plig mus txog tim dawm, xav 20 qab plig mus cuag yawm, 20 qab plig yuav hais tias khoom npliag kab li xwb, neb cai niam mus rau fij fab kuv phim plho ua kab npaum kab li xwb. Yam li plho rov pem ntus es tsawg ntua tsob lawm tom nplaig, neb mus hais rau kuv tub coj lawm kuv nyab, kuv ntxhais coj lawm kuv vauv. Nws tub coj nws kiv nyob tuam los tom qab, kom hais rau nws tub coj nws kiv nom txog plua tsuag ces tseg nom txog plua qab ces nws kom nco ntsoov hu no. Zoo li khoom npliag kab li xwb wb xav nws mus txog tim toj es xav mus cuag pom ho, xav nws mus txog tim dawm xav mus cuag yawm ces khoom npliag kab li xwb wb yuav hais tias khoom npliag, wb rais li leej yuav rov mus tsev 20 qab plig kom muaj niam dab qab tsib, 20 qab plig yuav hais tias khoom ziag kab zaug, neb xa kuv txog tes yav kab kuv phim plho ua khoom npliag kab li zaug yuav rais li leej rov mus rau tes npoo hleb tsawg ntua tsob mus lawm tom nplaig. Neb mus hais rau kuv tub coj lawm kuv nyab nyob tuam los tom qab, nws no nom txog plua tsuag ces tseg, nws no nom txog plua qab ces kom nws nco ntsoov laig no los mas teem li leej mus tub tos. Zoo li khoom npliag kab li xwb wb yuav rais li leej niam peb tawg peb li leej tuam los ntawm chaw, rais li leej tuam los ntawm taw, nws yuav hais tias zoo li nws nom laim tom pam phub nom tom pob lawm ceeb kub nom yam poj ceeb txiv yam mos ceeb mias. Rais li leej rov los rau nws tub wb nom laim tom pam lam nom tom pob lawm ceeb nyam yam poj ceeb txwv yam poj mus ceeb kub. Pog li rheev los rau nws tub nws kiv tuam rau hauv vam no, ua li yog hauv no los tsis yog lauj? Yog los? Yog ces nws hais tias xa 20 qab plig mus txog tim toj, xa 20 qab plig mus cuag poj. Nws muab tsis tau dab tsi os, nws muab tau rab me qeej xyoob coj los rau nws tub nws kiv nyob tom qab yog rab me qeej tshoob. Nws xa mus tau rab me qeej, xa nws mus txog tim dawm, xa nws mus cuag yawm, nws muab tau rab me qeej nplo rau wb nqa rov qab los coj los rau nws tub nws kiv nyob tom tsev. Tau saib nws tus me dab nyo yog nws rab me qeej kos no lauj, yog hauv no los tsis yog, yog yog hauv no no ces nws hais li no ces kom muab rab no los rau nej ua tub ua kiv no lauj. Ces li no xwb lauj. Yog li ces los tsev lawm, yog qhov no yog no ces los tsev lawm. Nej puas nyob hauv tsev os? Nej nyob los? Yuav los thov nej tsev so no. Hais tias tab tom ua ntawm txuj ntxhoo ua dab ua qhua ces peb tseem tos rawv nag so tau kawg. Hnub no kuv tus ntuj ua luam nyuj, tus teb ua luam npua, kuv los txog pem kev ntsib pog Tswj Ntxhoo. Nws hais tias nws los daws nws lub kauj vab, nws los daws lub kauj le es nws mus mus tsis tau, nws yuav kom kuv los tuav nws tes. Koj muab thaij ntau rau tas. Tau, tau, rov qab pib rau na. Kuv mus ua luam nyuj, plhu ntuj ua luam nyuj, taug teb ua luam npua. Kuv los txog pem kev, kuv los ntsib pog Txwj Ntxhoo. Nws hais tias nws los daws nws lub kauj vab, nws los daws nws lub kauj le, nws mus tsis tau, nws yuav kom kuv tuav nws tes. Kuv thiaj tuav nws tes coj mus cuag nws poj cuag nws yawm, es kuv coj kuv cob kiag rau yawg Dawb Cawv tsuas, yawg Dawb Cawv lawv lawm no ces nws hais tias nws tshuav nws ib npoj tub, nws tshuav nws lawm nws ib npoj ki, hu ua yawg Txoos Lwm thiab Es thiab Txiv Nus, los mus rau nws npoj ntxhais npoj vauv, zoo li Xim Cas, Nplooj, Vaj lawv ua no kuv, nws yuav kom kuv los nrhiav nws cov tub cov kiv tsoom tub tsoom kiv no kuv thiaj los. Hmo no tsaus ntuj kuv los thov nej so no na. Yog no ntag, yog no, yog no ces kuj yog los ncaj kawg los txog no ces yog lawm lauj. Suav vaj luam yaib txwm vaj leej tub tog, pom meej tab txawm, tab leej tab txawm qhov twg tuaj yuav suav vaj luam txwm vaj leej tub tog. Suav vaj, suav vaj luam yaib txawm cia nws xav niam nkaus nqeeb me kuv meej tab txawm meej tab ces yog suav txawm tseem tsis sib tseem txawm tuaj no. Suav vaj luam yaib vaj leej tub tog, pom meej tab txawm meej tab txawm qhov twg los txwm vaj mus tub tog. Suav vaj li, suav vaj li luam yaib txwm txawm cia nws tub xav niam nkaus nqeeb kuv txawm vaj txog meej tab txawm meej tawv meej tawv qab tsis txawm yog suav txawm tseem pem tseem nqeeb txawm txwv li txawm txwv txawm rov no. Suav vaj luam yaib txwm vaj mus tub tog, txog meej tab txawm tab yog vaj tab txwm no. Suav vaj luam yaib txwm vaj leej mus tub tog. Ces yog li no ces hais li no rau nej cov tub mas, hnub no nej niam los daws nej lub kauj vab, koj niam yuav rov qab lawm nawb. Hnub no nej niam los daws nej niam lub kauj le, nej niam yuav rov lawm ntev hmo. Hnub no kuv tuav nej niam npab, tuav nej niam tes, es nej niam yuav muaj ib lo lus nyiaj, ib lo lus kub, ib lo lus ceg lus ntsim rau kuv coj los rau nej npoj tub, kuv npoj nyab npoj ntxhais npoj vauv mog. Nej sawv daws txais, nej sawv daws puav leej tau no na. Hnub no niam nej txiv puav los rau nej na. Tau tas. Yog li hnub no kuv tsum thov coj nej cov saib sawv daws txhua tus los saib hnub no peb tso niam ntxawm plig lawv lub koob lub npog no, daim video tsuas los xaus li no xwb. Yog li ntawd ua tsaug ntau rau nej cov saib sawv daws txhua leej txhua tus muaj sij hawm muaj nuj nqis los koom kuv saib thaum pib los txog rau thaum xaus no. Yog li ntawd tsis muaj dab tsi, thov foom ib lo lus zoo rau nej cov saib sawv daws txhua leej txhua tus kom xyoo tshiab no sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li ntawd peb mam sib ntsib dua lwm zaus, sawv daws nyob zoo.